Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Keskpäevatund. Uudiseid koduvabariigist. Tere, siin Kuku Raadio Keskpäevatund Tallinna otsestuudios. Marek Strandberg, Ainar Ruussaar ja Priit Hõbemägi ja kuulasime Venno Loosaare laulu Lendamise laul. Kahtlemata lendamine on aktuaalne mitmesugustes maailma paikades, kus inimesed suurte hulkadega ja suure kiirusega lendavad, aga mitte ainult inimesed, vaid ka droonid ja see nädal lendas koguni 19 Vene drooni jõudis Poola territooriumile, mille peale siis NATO hävitajad tõusid õhku ja osa neist alla tulistasid. See ei juhtunud meist mitte nii väga kaugel, aga mitte ka nii väga lähedal, et me seda päriselt oma siseasjaks saaksime pidada. Aga selle tulemusena tegi Eesti Kaitsevägi neljapäeval Transpordiametile ettepaneku kehtestada Eesti õhuruumi idaosas ajutine lennukeeluala, et nad saaksid tõhusamalt seda õhupiiri mitte reguleerida, aga reageerida sellele rikkumisele. Nüüd võib-olla mõned otseselt segab see võib-olla mõningaid väga rikkaid inimesi, kes auto asemel või džiibi asemel kasutavad näiteks Robinsoni helikopterit selleks, et minna poodi või mingisuguseid oma asju ajama. Nemad seda enam sealkandis teha ei saa. Samuti kõiki neid, kes lennutavad seal droone või mingisuguseid muid asju ja see ala, kus siis Eestis lennupiirangu ala on, et minu meelest see on nüüd küll Eesti Vabariigi ajaloo jooksul esimene nii suur lennukeelu ala ja see ala hõlmab siis Eesti Vabariigi õhuruumi põhjast lõunasse Pedassaare Võrtsjärve idakalda joonest Eesti idapiirine ja palun püüdke seda endale siis ette kujutada ja sel lennukeelu perioodil ja see tõenäoliselt on siis septembri lõpuni on seal siis piiratud liinilennundus ja hobilennundus ja hobidroonide lennutamine ja seal on isegi juhtunud nüüd üks taoline asi, et üks hilisel kellaajal lennanud Tartu-Helsingi lennuk ei saanud selle tõttu lennata, et kommunikatsioon õieti ei olnud liikunud ja arvati, et see läheb ka selle keelu alla, aga igal juhul nüüd on minu meelest üks mingisugune samm on tehtud selleks, et saaks oma asjad korda, sellepärast, et oleme nüüd ausad, päris korras need asjad siin Eestis ei ole. Tuletame lihtsalt meelde seda juhtumit, kui talumees läks hommikul põllule, avastas sealt augu ja tuli välja, et ei tea kust küll, oli sinna öösel lennanud droon, kukkunud põllule ja plahvatanud. Lennukeelutsoonis saab muidugi helikopteriga ka poodi lennata, sest see lennukeeld kehtib öisel ajal. Päevasel ajal see ei kehti ja see lennukeeld kehtib ka tõepoolest siis mitte
lõpmatult kõrgel, vaid kuni 6 kilomeetri kõrgusel. Kuni 6 kilomeetri no las nad lendavad Robinsonidega 7 kilomeetri kõrgusel. Ei, ma pean silmas, et öisel ajal selle kopteriga poodi lennata ongi väga keeruline, aga see on öine aeg ja tegelikult millele ka Kaitsevägi rõhutab, on see, et erandeid on alati võimalik teha, aga lennukompanii saab taotleda erandit, aga tõepoolest need Tartu lennud ära jäid. Täpselt samasuguse otsuse on teinud Poola ja on teinud Läti. Leedu kohta ma ei ole lugenud, ei tea tõesti miks, aga mis minule selle Poola drooni rünnaku puhul silma jäi, miks ma rõhutan sõna rünnak, on see, et sõna rünnak kasutasid selle juhtumi kommenteerimisel tõepoolest minu teada ainult Poola poliitikud. Kõik teised olid väga ettevaatlikud ja nimetasid seda vahejuhtumiks ja nii edasi ja minu mõte kohe liikus sellele, et rünnak ühe NATO riigi vastu on rünnak kogu NATO vastu ja tegelikult NATO ju natuke sellele ka vastas oma erioperatsiooniga, mis ei ole otseselt suunatud Venemaa vastu, aga mis on suunatud siis idapiiri kaitsele. Siin on muidugi üks asi veel. Ma arvan, mis selle ka meie lennukeelu tekitamise ja üldse šoki ju välja kujundas lõpuks. Asjaolu, et mõned tuhanded maksvad droonid ühtekokku võib-olla 100 000 eurot kui sedagi, aga nende vastu kulutati ju miljonite väärtuses laskemoona, millega siis mõned droonid alla lasti. Hävitajad, mis olid üleval, väga kallid. Ehk et me oleme nagu olukorras, kus kulu, kaitsekulu, et kui meie arvukad 5% rahvuslikust kogutulust kulub keeruka tehnoloogia peale, millega me tegelikult püüame hävitada väga odavat asja, mis on tegelikult ka samas väga ohtlik, need droonid nimelt, siis me jääme õige pea nendest miljarditest ju ilma. Ja kui siin mainida juba neid helikoptereid, mis sõidavad, et võib-olla selmet hakata ütlema, et ei tohi lennata, võtta eeskuju Ukrainast, kus nad on väga edukalt nõukogude aegsed õppe- ja treeninglennukid Jak-25 võtnud enam-vähem esimese maailmasõja aegses oskuses kasutusse. Seal on 2 kohta, piloot ja kaasreisija. Kaasreisijal on kaasas mõni tugevam tukkas, jahipüss või muu asi. Ja kui drooni nähakse, Jak-25 nimelt suudab oma kiirust väga erinevalt nagu muuta ja siis kaasreisija lihtsalt lükkab selle katte endal pealt ära ja laseb drooni püssiga alla. Et võib-olla peaks nagu ka meie kopterimehi nagu õpetama, kuidas lihtsamate vahenditega droone hävitada ja ilmselt sellest oleks abi. See ei ole nüüd naljaga pooleks öeldud, vaid see on täiesti nagu tõsine asi, ehk et meie võime kaitsta ennast droonide vastu peaks olema ulatuslik ja kaasama kõiki ühiskonnakihte, millest tuleb jälle üks küsimus, et millal ometi meie relvaseadus muutub selliseks, et kodukaitseks võib inimene omada mitte ainult pistoletti või mingit jahipüssi, vaid ikkagi korralikku tukki, millega tulistada kas või näiteks Ukrainas välja töötatud moonaga, millega droone alla saab tuua nende droonide pihta, kui neid näha õnnestub. Ja see on suur küsimus, mida tegelikult ka mitmed valitsuspoliitikud on esialgu tulutult tõstatanud, et relvaseadust võiks muuta lihtsamaks, eelkõige siis pidades silmas Eesti kodanikke. Aga see, millele sa viitasid, see on tõsine asi, millele keegi ei tea lahendust. Droon on odav ja väga ohtlik, droonimüür on väga kallis, väga keeruline ja selle droonimüüri müüripidavust ei ole siiamaani ju keegi tegelikult suutnud ka mõõta. Aga need droonimüüre vist eriti ei ole ka. Soomlased on ka asunud midagi tegema. Mulle tundub, et sellel ei ole erilist seost vist selle droonimüüriga, mida siis sooviti Eesti, Läti, Leedu piirile ehitada, aga soomlased midagi seal teevad. Lugesin Helsingin sanomatest pikka artiklit, kuidas erinevate siis anduritega varustatud, mis iganes andurid, audioandurid, siis video ja kõik võimalikud muud asjad, mis siis seda piiri seal valvavad. Aga nüüd siin tuleb nagu vahet teha siis, mis droonidest me siin üldse räägime ja miks tasub nagu
väga ettevaatlik nende osas olla. Et tavaliselt, mis ajakirjandus räägitakse ikka pisikestest sellistest peopesa suurustest FPV droonidest, mida siis juhitakse selliste prillide abil, et operaator näeb, kuhu see lendab ja siis põrutab kuskile sisse, aga need droonid, mis siis sõitsid Poolasse, mis on sattunud ka Ungarisse, on sattunud Rumeeniasse, on sattunud Leetu, on sattunud Lätti, on sattunud Eestisse, need on sellised paari ruutmeetri suurused sellised jurakad, larakad, kolmnurkse tiivakujulised, seest enamasti tühjad, mõnikord on neil peal mingi lõhkelaeng, mõnikord neil ei ole, mootor suhteliselt primitiivne, algselt, kui nendega Venemaa ründas siis Ukrainat, hüüti neid siis koha peal lendavateks muruniidukiteks, sest sisuliselt neil oligi nagu selline primitiivne siis sisepõlemismootor peal, nad tegid suurt kära ja müra ja lendasid siis kolinal. Ukrainlased hakkasid neid alguses ei teadnud, lasid neid ka väga kallite rakettidega, 500 000 maksvate rakettidega, aga siis lõpuks põhiliselt nad võtavad neid maha selliste maastikuautodele paigutatud õhutõrje suurekaliibriliste kuulipildujatega. Need on lihtsalt tiimid, seal on autojuht ja veel paar inimest ja siis nad on valmisolekus. Ja kui siis droonid, nad on kuulda, kui nad lendavad, kui nad siis kuhugi tulevad, siis prožektori meeskond otsib nad sealt üles ja siis nad lihtsalt kuulipilduja tulega kõrvetakse sealt alla. Neid autosid peab olema palju, džiipe peab olema palju, laskemoona peab olema palju, kõike peab olema palju, see peab olema kogu aeg mingisuguses valmiduses ja selge see, et sõja ajal, et rahu ajal ei ole Eestis lihtsalt võimalik, et idapiiril igas metsatukas on mingisugune töötava mootoriga džiip. Metsavendad on seal ühesõnaga, siis on veel teine auto, mille peal on suur siis helgiheite ja siis nad niimoodi on kogu aeg valmis. See lihtsalt ei ole võimalik. Küll aga Kaitseväele siin kohal ka soovitus olles tähele pannud seda, millises mahus tänasel hetkel maailmas erinevaid päris võimsaid laserrelvi 20–100 kilovatini, mis on väga-väga tugev võimsus ja võimaldab igasugu asju katki kõrvetada, laserrelvi ehitatakse, siis mulle tundub, et vaatamata sellele, et meil on plaanid, kaitseplaanid, kõik muud asjad, siis sellised nii-öelda sõjaväeautodele kinnitatud laserrelvad on küll tõenäoliselt üks asi, mis meie kaitseplaanidesse võiks kuuluda. Neid toodetakse küll Austraalias, küll Suurbritannias, küll Ameerika Ühendriikides, küll Jaapanis, väga erinevates kohtades, ka Lõuna-Koreas muideks. Ja ma usun, et selline mitte valmistumine eelmiseks sõjaks, vaid järgmiseks sõjaks võiks olla see osa, milles siis ka laserrelv, insener Kaarini hüperboloid muutuks nagu täiesti tavapäraseks Eesti kaitsevõime osaks, droonimüüri osaks ja ma usun, et sellest oleks väga palju abi. Ja mis on droonimüüri üks osa ja mida juba väga kasutatakse, kasutati ju ka selle Ukraina siin alla kukkunud drooni puhul on drooni aju segamine ajamine, ehk siis selle drooni marsruudi muutmine, et see on tegelikult üks väga oluline asi, millele tuleb tähelepanu pöörata. Ja aga need oskused on meil õnneks olemas. Ja. Kui palju kasutatud, ma ei oska öelda, aga igal juhul arvukais ettevõtetes ja teadmameeste oskuste ja osavate näppudega tehtav on see olnud. Ja, peale selle kasutatakse meid seda GPS-i segamise kunsti kogu aeg meie endi peal, see on juba 2 aastat vähemasti, aga siis ka et millised kergemad vahendid veel on, kuidas siis selliste droonidega võidelda, siis on veel Eesti ettevõtte Frankenburg, siis töötab välja sellist õlalt lastavat umbes käsivarre jämedust, 0,5 meetri pikkust, ma võiksin öelda, sellises konteineris olevat raketti, mis on siis suhteliselt odav ja või reaktiivmürsku, võib-olla on õigem öelda, mille otsas on siis mingisugune optiline sensor ja seal on väike aju peal ja kui ta siis sihitatakse siis selle lendava suure juraka peale, et siis sinna ta lukustub, et lendama pidi hästi, tabamisega on veel probleeme, aga ma usun, et arvestades, kui kvaliteetsed mehed need on, kes seal kõik töötavad, muu hulgas on seal siis tegelevad sellega tõepoolest inimesed, kes on Euroopas oma ala absoluutselt tipud, mitte nüüd ma ei fantaseeri siin, et mõni eestlane on selle ala Euroopa tipp, aga need on ostetud seda tööd tegema, nii et loodetavasti sealt midagi tuleb. Aga
see on hea, et siis Kaitsevägi saab selle lennukeelutsooni mõte ei ole mitte ainult selles, et mitte lasta seal kohalikel meestel oma hobidroone siis lennutada või siis takistada salakaubavedajaid sigarette ja ma ei tea midagi muud Venemaalt üle piiri siia toimetamast, vaid selle aja jooksul ka siis uuritakse kõiki neid võimalusi, kuidas siis drooniohuga võidelda, milliseid valmisolekuid saaks teha, kuidas olla selleks paremini valmis. Ja kuidas see müür üldse toimib või lennukeelud otsus. Just nimelt. Ja nii, et selleks on kahtlemata aega vaja ja selleks peab nagu rahulikult tegeleda saama. Aga räägime ühest teisest asjast, mis toimus küll täitsa Eesti sees ja mitme ettevõtte sees, et Eesti Energia, kes siis soovis börsilt tagasi osta Enefit Greeni aktsiaid. Enefit Green oli teatavasti selline roheenergia üksus, mille Eesti Energia endast eraldas suurtes lootustes, et kui veel mitmed head aastad tagasi oli tõepoolest selline lootus, et majandus hakkab teistpidi tööle, et läheme vaikselt nulli tagasi, aga raha tuleb samal ajal kõvasti juurde, et roheenergia ettevõttega siis kuskil välismaa börsidel raha kokku kühveldada, siis tänaseks on need roheenergia eesmärgid muutunud pigem sellisteks jutumärkides olevateks või kaudseteks ja taustal olevateks eesmärkideks. Ja kui Eesti Energia hakkas tagasi ostma Enefit Greeni aktsiaid, siis statistiliselt tuli näha, et väike hulk inimesi hakkas kokku ostma Enefit Greeni aktsiaid pärast seda, kui Eesti Energia oli otsustanud, millise hinnaga aktsiad turult tagasi ostetakse, aga enne seda, kui aktsiate tagasiostmine algas. Ehk seda nimetakse siis siseinfoks ja siseinfo valdajad siis teadsid seda, et aktsiad ostetakse tagasi rohkem sellise hinnaga, et ühe aktsia pealt saab teenida rohkem kui €1 ja siis teatud inimesed, neid võis olla 3 või 4, asusid hoogsalt neid kokku ostma. Praeguse teadmise kohaselt on osa nimesid siis ka välja toodud, mitte kõik, aga ja arvatakse, et mõni inimene teenis sellise tehingu pealt üle 100 000 euro. Tegemist on praegu veel kahtlustusega, aga jah, mõned asjad on ikkagi väga huvitavad, mis on selgunud, näiteks see, et Enefit Green teatas ju börsile enne börsipäeva algust, et rohefirma omanik plaanib teha aktsiatele ülevõtmispakkumise turuhinnast tunduvalt suurema pakkumisega ja nii edasi, et sellised tõepoolest sellised nüansid, mis on praeguseks siis prokuratuuris algatatud kahtlustuse põhjuseks ja need tehingumustrid on ka ikkagi väga hämmastavad, mida Finantsinspektsioon on uurimas ja kes nende kohta ka kuriteo tekitab, aga üks küsimus on tegelikult ikkagi see, et kui Finantsinspektsioon on jõudnud sellele nii hästi jälile, siis tegelikult laiem küsimus on see, et kas me peaksime üldse edasi arutama, kuidas piirata Finantsinspektsiooni tegevust või mitte, sest kas see on ju väga suur arutelu teema. Siin on muidugi üks omapärane asi, nagu ikka. Ega siis mingi statistika või mingi ostmismustri järgi kedagi ju süüdi mõista ei saa. Tegemist on kaudse tõendiga. Ja nüüd jälle, nagu ikka, varasematelgi juhtudel on prokuratuur päris sellises korralikus kahvlis. Ehk et oletada võib, et mis lisainformatsioon, mis ilmselt kohtus alles välja tuleb, on see, et millised lisatõendid on, milliseid kõnesid on pealt kuulatud, milliseid tegevusi jälgitud, sellepärast, et uskuge... Kordan üle, süüdistust ei ole kellelegi. Ei. Kahtlustus. Loomulikult. Jah. Kriminaalasi on algatatud. Jah, ehk siis kohtusse jõudmiseni, kui üldse läheb aega. Läheb aega, aga selleks, et seda esitada, on arusaadavalt nendest statistilistest muutustest ostmise mustris ei piisa, kindlasti mitte tõendina. See on väga kaudne tõend. Ja nüüd ongi nagu, eks kõik närivad nüüd küüsi, nii need, kes sellesse asjasse seotud on võib-olla, kui need ei ole puhtad nagu prillikivid. Ja ega siis palju põnevam moment ongi siis nagu see, et mis siis välja tuleb, kui see asi lõpuks kohtusse jõuab ja mille alusel ta jõuab kohtusse ja kes saavad siis päris süüdistused. Ehk et kui see jääb jälle nagu selliseks pooletoobiseks, ehk et nad ütlevadki, et aga meil polegi muud, et see statistika ongi ainuke asi, siis on asi natukene kehva. Ja vaata, põhimõtteliselt võiks ju joonistada sellise
analoogse võrdluse, et tänavalt leitakse vanamutt, kirves peas. Hakatakse uurima, et mis juhtus nii. Saadakse aru, et kirve ostis naaberkorteris elav vaene üliõpilane. Tema ostis kirve, ostis ka luisu ja teritas selle luisu peal seda kirvest. Ja sel ööl oli ta kusagil väljas ja keegi ei tea, kus ta oli. Aga ikkagi ei ole nagu võimalik öelda, et tema vanamutti maha lõi. Nii on, sellepärast, et see, kas tema lõi selle inimese maha või mitte, tuleneb sellest, kas tema faktilised jäljed on seal peal olemas, näiteks DNA jäljed või mingid muud asjad. No alati on võimalik ka, et vana inimene komistab, eks? Kirve otsa, jah, see on võimalik. Ei, ma lihtsalt ütlen veel kord, et see on jälle järjekordne põnev start, kus prokuratuur on alustanud oma ristisõda, mis on täiesti õige, et ta peab seda tegema ja loodetavalt nendest varasematest, kus on väga palju nii-öelda tühja kõmmutamist mõnelgi juhul olnud, on seal taga midagi tõsisemat, sellepärast et loomulikult ärikultuur on tõepoolest ärikultuur ja siin ei saa nagu kas või selliste asjade nagu avalikult müüdavate aktsiatega, mis kõikides nii-öelda riikides on ikkagi pahategu, kui nendega siseinformatsiooni alusel manipuleerima hakatakse. Ehk et kui see on nii, siis tegelikult ta korrastab kindlasti meie ärilist käitumist, vaatamata sellele, et summad globaalses mõttes, mingi 100 000 on üsna väiksed. Suhteliselt väiksed summad, et erinevates riikides on loomulikult see on patt ja võib-olla ka sellise aktsiaturgude tõotatud maal nagu Ameerika Ühendriikides, see on võib-olla isegi tõesti saatanast selline asi nagu siseinfoga kauplemine ja siis selline tegevus, aga kui vaadata nüüd nende kahtlustatavate tegevust, sest osad nimed on välja toodud ja ajakirjandus on avaldatud see tempo, kuidas nad ostsid siis selles vahemikus, kui ülevõttu pakkumine oli juba otsustatud, aga ei olnud sellest avalikult teatud, ostsid siis iga päev nagu natukene juurde, jõudes siis kuskil see 130 000 eurot põhimõtteliselt näitab ka ära enam-vähem, kui palju aktsiaid osteti, sellepärast et ühe aktsia pealt oli võimalik teenida umbes 1 euro, osteti siis kokku vähemasti ühel juhul ligikaudu 130 000 eurot ja tegelikult kuna see kõik on avalik ja see kõik on börsil näha ja see on võimalik jälgida, ma mõtlen, et kas see on rumalus või see on ettevaatamatus või see on uskumatu enesekindlus, et ei saa mulle nagu nii mitte midagi teha. Enesekindlus ja ahnus, kui see tõeks osutub ja et see asi niimoodi läinud on, aga see on ju üsna tavapärane, et ega inimolemuses on ju valmidus kalkuleerida enda huvisid ja rahalist kasu enne kõike tänasel hetkel üsna moodne ja ju kultuuripärane, et siin ei ole ka midagi väga imestada selle üle, et asjad just nii käivad. Ja siin tuleb soovida ainult prokuratuurile jõudu ja edu, et mingisugune kohtulahend, kui see kohtuni üldse peaks jõudma, milles ma ka praegusel hetkel veel kahtlen, kui see kohtulahend peaks jõustuma, siis see tegelikult ikkagi annab väga tugeva signaali tulevikku, sest ma arvan, et selliseid asju on olnud ikka väga palju varem kui. Ja neid on Eestis olnud, neid on ka menetletud ja lõppkokkuvõttes, nagu ütles kunagi see väga kuulsa filmi Wall Street peategelane, greed is good ehk ahnus on hea. Nii on, selle peal maailm ju toimibki. Ja siinkohal väike paus.